mate, kae ulo mai ʻa Kalaisi kiate koe. Hiva ki he ʻEiki ʻa e hiva foʻou. Fai hono fakamālō ʻi he fakataha ʻo ʻene kau lotu. He ʻoku mahuʻinga ia ʻa Sihova ʻi hono kakai. Te ne ʻai fakaʻofoʻofa e kau kātaki ʻaki ʻa e fakamoʻui. Ke tau lotu. Ke ngaohi kimautolu, ʻEiki, ʻafē ke hoa mo ha maama pehē? Ko e tala pē ʻoku fungani, kae ʻomi ke mau sio ki ai ʻi muʻa pea ke toki hāʻele mai. Mau kole eni ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau malanga ki he efiafi ni, ko e 639 himi, tau hiva. Ko e ʻOtua ko e faunteni ʻo e lelei kotoa pē, hokohoko ʻa e foaki ki he meʻa moʻui ē. Lave ai pē kitautolu, ko e kainanga ʻo e fonua, ko māmani ʻoku fonu ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea mo hai ʻe lava ʻofa, ʻofa hūfanga, ʻe tauʻi mai ha foha, ʻe huhuʻi ʻa koe mo au. Mate hū ki he angahala, loto ē kapa laku, hifo ʻo pekia, ka maʻu kitaua hau. Ko e hā ha ngāue ʻaonga, ko e hā ha feilaulau, ko e hā nai e kāfunga, ko e ʻofa ē kuo lau. ʻIkai ngata ʻi ha hiva, kasi mo e leʻo pē. ʻAtu pē hoto kotoa, sino, loto, laumālie. Sihova, ko homau ʻOtua, ʻoku mau ʻunuʻunu atu. Taʻetaau ʻemau talapa fua ʻi ho huafa tokotaha. He ʻoku māʻolunga hake ʻi he hingoa kotoa pē. Fuʻu mata ʻaonga e lahi ʻāngelo kotoa. Taʻetuku ʻenau hivaʻaki ʻa e tāpuhā he mafimafi. Tali e kau selafimi puna ʻa e tāpuhā, ʻa e tāpuhā. Ko koe ʻa e taha ʻOtua, ko Makuaku talu muʻa. ʻIkai ha taha ofi ai ha maama pe ha takalani. Mau fai mamaʻo pē ʻEiki mau hū ʻo ʻai ʻa e efu homau. ʻE Sihova, mau fakamolemole, lele atu ʻemau ngaahi angahala. ʻA e ngaahi angahala moʻuangofua ʻemau moʻui. He kuo mau afe kotoa pē ʻi he ngaahi hala. ʻO mau hangē ha fanga sipi hē. ʻI he tūlia ʻa e filioʻi ka mo e haʻu ʻi homau ngaahi loto. Kae fakafetaʻi ʻoku hinoiʻi kimautolu ʻe he kosipeli he ʻaho ni. Ka fakataha ha toko ua pe ha toko tolu ʻi hoku huafa, te ke ʻi ai ke tāpuaki. Ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻemau moʻui. He ko e kelesi tomuʻa ia ʻa hoʻo ʻAfio pea mo hoʻo meesi. Naʻa ke fai ai hono fakamolemoleʻi, hono fakatonuhiaʻi kimautolu. Mau fevakavakai ʻaki ho ngaahi moʻoni. ʻOku hao pē, malu pē ʻa ho fale. ʻOku laumālie lelei pē ʻa ho ʻEiki. Kamaʻa, Haʻapailangitau he Tuʻi mo haʻa matāpule. ʻOku laumālie ʻa e tangataʻeiki faifekau sea, kae ʻumaʻā hono hoa, hono fale. Fakafetaʻi Sīsū e ʻofa lahi. ʻOku fakalelei pē, pea lelei pē ʻa hono sētuata, kae ʻumaʻā honau ongo fāmili. Siʻi kau toulekeleka, ʻikai ke ngalo ʻa siʻi ʻasi koula ia homau loto fale, Sīsū. ʻOku mau fakafetaʻi atu he fakamoʻui kuo fai. Pea naʻa ngalo ʻa e ngaahi fāmili kotoa pē, kotoa pē ʻo Moʻunga Heamoni. ʻA siʻi kau talavou, kae ʻumaʻā e kau finemui, ʻo aʻusia ʻemau fānau he ʻaho ni. Mau kau fakataha pē mo e Saame ʻo e ʻaho ni. Ko e ʻaho pē ʻo e haleluia. Ko e ʻaho ke mau hiva ʻaki ʻa e hiva foʻou. Ke mau fakamālōʻia ʻi ho huafa. Ka mau fakalāngilangiʻi mo fakahīkihikiʻi ʻo hākailangitau ʻemau moʻui ki he Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Pea mau hao pē ʻi hoʻo ʻofa, Sīsū. ʻOku mau momoi atu e fatongia ʻo e ʻaho ko eni. ʻEiki Laumālie, hāʻele mai. Hāʻele mai ʻo tākiekina e ngaahi ngāue kotoa pē te mau fai he ʻaho ni. Ke hā pea fotu ai ʻa e lāngilangi ʻa hoʻo ʻAfio. Tāpuaki mai ʻa e fefine malanga ʻo e ʻaho. Tāpuaki mai ʻa e fai hiva ʻa e kakai fefine. Tāpuaki mai ʻa e sekelitali ʻa e Potungāue kae ʻumaʻā e kau fafine kotoa pē, kotoa pē ʻo Moʻunga Heamoni. ʻA e ngaahi ngāue pea mo e ngaahi fatongia ʻoku mau ʻamanaki ki ai he māhina ni. Tāpuaki mai pea ke ke fakamonūʻia. Meʻangāue pea ke fakatapui ʻemau ngaahi moʻui. Meʻangāue ʻaki neongo ʻemau taʻetaau. ʻIa Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Ko e Saame fakafetaʻi ʻo e hoʻatā ni, ʻoku ʻi hono 149 ʻo e ngaahi Saame. 149, ʻa ia ʻoku ʻi he peesi 718 ʻo e Fuakava Motuʻa. Ka ʻoku fai pē ʻi he founga anga maheni. Ke tau toki lau fakaʻosi fakataha e veesi fakaʻosi. ʻA ia ko hono fakalea. Haleluia. Hiva ki he ʻEiki ʻaki ha hiva foʻou. Fai hono fakamālō ʻi he fakataha ʻo ʻene kau lotu. Ke nau fakamālōʻia hono huafa ʻi he meʻe. Ke nau hiva kiate ia ʻi he tālali mo e haʻape. ʻE hanga ʻe he langi tau ʻa e kau lotu, ʻa e kau lotu koeʻuhi ko e langilangi ko ia. Te nau hiki mavava ʻi honau mohenga. Ke fai sāuni ki he Senitaile, ʻa e ngaahi tautea ki he ngaahi faʻahinga kehe. Tau lau fakataha. Ke fai ʻe kinautolu ʻa e tautea kuo tohia, ko e langilangi ia ʻo ʻene kau lotu kotoa. Haleluia. ʻĒmeni. Ko hono ua, ko e tohi ʻa Mōsese, ʻa ia ʻoku ui ko ʻEkisoto. Te u kamata lau mei he vahe 12, veesi ʻuluaki, ʻo tuku ki hono 14. ʻEkisoto vahe 12, veesi ʻuluaki ki he 14. ʻA ia ʻoku pehē ʻa e lau e folofola. Pea folofola ʻa Sihova kia Mōsese mo ʻĒlone ʻi he fonua ko ʻIsipite, ʻo pehē: Ko e māhina ko eni, ko e ʻulu ʻo e ngaahi māhina kiate kimoutolu. Ko e ʻuluaki ia ʻi he ngaahi māhina homou taʻu. Mo lea ki he fakataha kātoa ʻo ʻIsileli, ʻo pehē: ʻI hono ʻaho 10 ʻo e māhina ni, ke toʻo ʻe he tangata takitaha haʻane lami ʻo fakafāmili pē, ko e lami ki he fāmili. Pea kapau ʻoku tokosiʻi ʻa e fāmili ki he lami, pea ke kau ʻi hono toʻo ʻa ia ʻoku nofo vāofi mo hono fale, ʻo fakatatau ki he tokolahi ʻo e kakai. Te mou lau ʻa e lami ʻo fakatatau ki he kakai ʻa e tangata takitaha. ʻE haohaoa homou lami, ko e manu tangata ʻoku taʻu taha. Te mou toʻo mei he sipi mei he kosi. Pea ʻiate kimoutolu ke tauhi ʻo aʻu ki hono 14 ʻo e ʻaho ʻi he māhina ni. Pea te mou toki tāmateʻi ia he efiafi hifo, ʻa hono kotoa ʻo e fakataha ʻa ʻIsileli kātoa. Pea te nau toʻo ha toto mei ai, ʻo ʻai ki he ongo pou matapā, mo e ʻakau fakalava ʻo e ngaahi fale ʻoku nau kai ai. Pea te nau kai ʻa e kakano ʻi he kōkoia, pea tunuʻaki ʻa e afi, pea ʻai mo e mā taʻelēvani, te nau kiki ʻaki ʻa e louʻakau konokona. ʻE ʻikai te nau kai ia ʻoku ʻota, pe momoʻi haka ʻi ha vai, ka ko e tunu pē ʻi he afi. ʻA hono ʻulu mo e ngaahi alanga mo hono toʻotoʻonga, pea ʻikai te nau fakatoe ha meʻa mei ai ki he ʻapongipongi. Pea ka ai hano meʻa ʻe toe ki he ʻapongipongi, te nau tutu ʻaki ʻa e afi. Pea ko e anga eni hoʻomou kai ai. Kuo ʻosi noʻo homou kongaloto, pea kuo ʻaisū homou vaʻe, ʻo mau puke homou tokotoko, ʻio, te mou kai ia, hangē ha teukeho laʻe. Ko e Pāsova ia kia Sihova. He te u ʻasi atu ki ʻIsipite ʻi he pō ko ia, pea te u taaʻi ʻa e ʻuluaki tama kotoa pē ʻi he fonua ko ʻIsipite, ʻo fai mei he tangata ki he manu. Pea te u fakaai ʻa e fakamaau ʻo e ngaahi ʻotua ʻo ʻIsipite, ko Sihova. Pea ko e toto ko e fakaʻilonga maʻamoutolu ʻi he ngaahi fale ʻoku mou ʻi ai, pea ʻe kau ka mamata ki he toto, te u laka ai kimoutolu. Pea ʻe ʻikai toe kiate kimoutolu ʻa e tautea ke fakaʻauha ʻi heʻeku fai ʻeku tā ʻi he fonua ko ʻIsipite. Pea ʻaho ko ia ʻe hoko kiate kimoutolu ko e ʻaho ke manatuʻi, pea te mou tauhi ia ko e kātoanga kia Sihova ki homou ngaahi toʻu tangata. Ko e tuʻutuʻuni taʻengata, te mou tauhi ia ko e kātoanga. ʻĒmeni. Ke kau hiva, fai mai tauhi e fakamālō. Fakalāngilangi ʻOtua ʻi he ʻaho ko eni. Fakamaʻalaʻala kimoutolu ki he ʻOtua, ʻi he teuteu atu ko eni ʻi he taʻu ʻi he uike kahaʻu. Ko e ʻIpiseli ʻa maʻatautolu he hoʻatā ni, ʻoku hā ʻi he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Loma, ko e 8 ʻo e vahe, 8 ʻo e veesi 34. ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Loma vahe 8, 8 ʻo e veesi 14. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Ka ko kinautolu ʻoku tui ʻi he kakano, ʻoku ʻikai te nau lava ke fakahōifua e ʻOtua. Ka ko kimoutolu ʻoku ʻikai te mou tui ʻi he kakano, ka ʻi he Laumālie, ʻo kapau ʻoku fai ʻiate kimoutolu ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ʻikai te ne maʻu ʻa e Laumālie ʻo Kalaisi, ʻoku ʻikai ʻoʻona ʻa e tokotaha ko ia. Pea ko eni, kapau ʻoku ʻiate kimoutolu ʻa Kalaisi, tā kuo mate ʻa e sino koeʻuhi ko e angahala, ka ko e koto moʻui ʻa e Laumālie koeʻuhi ko e māʻoniʻoni. ʻIo, kapau ʻoku fai ʻiate kimoutolu ʻa e Laumālie ʻo ia naʻa ne fokotuʻu ʻa Sīsū mei he pekia, pea tā ko ia naʻa ne fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, te ne ʻai ke moʻui ʻa e koto mate na ʻi homou sino, koeʻuhi ko homou Laumālie ʻoku nofo ia ʻiate kimoutolu. Ka kapau ko ia, kāinga, tā ko e kakai moʻua kitaua. Kae talaʻehai, ko e moʻua ki he kakano. He ta moʻui fai ki he kakano. He kapau te mou moʻui fai ki he kakano, ko hono ʻalunga pē ʻa hoʻomou mate. Ka ʻo kapau te mou moʻui fai ʻaki ʻa e Laumālie, ʻo ʻai ke mate ʻa e feinga kovi ʻa e sino, te mou moʻui. He ʻiloa kinautolu ʻoku tākiekina ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua, ko kinautolu ia ʻa e ngaahi foha ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Ko ʻetau Kosipeli, ʻa e Kosipeli ʻa Sīsū Kalaisi mei he Mātiu, 18 e vahe, 15 e veesi ki hono 20. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Pea kapau ʻe fai hala ʻe ho tokoua, mole pē koe ʻo fakamahino kiate ia, fakaekimoua pē. Kapau te ne tokanga kiate koe, kuo ke maʻu mai ho tokoua. Ka ʻo ka ʻikai te ne tokanga, ke ke toe ʻalu mo koe ha toko taha pe ha toko ua, koeʻuhi ke fakapapau ʻa e ngaahi meʻa ʻi he fakamoʻoni ʻa ho toko ua pe toko taha, pe toko tolu. Pea kapau te ne taʻetokaʻi kinautolu, tala ki he fakataha. Pea kapau te ne taʻetokaʻi mo e fakataha foki, pea ke ne tatau kiate koe mo ha Senitaile pe ko ha Pōpilikane. Ko au ē, ʻoku ou tala atu, ʻilonga ha meʻa te mou tapui ʻi māmani, kuo tapui ʻi langi. Pea ʻilonga ha meʻa te mou fakangofua ʻi māmani, kuo fakangofua ʻi langi. Mo eni foki ʻoku ou tala atu, ka ai ha toko ua ʻiate kimoutolu ʻi māmani te na loto taha ʻi ha meʻa pē te na kole ki ai, ʻe fai pē maʻanaua ʻe heʻeku Tamai ʻoku ʻi hēvani. He ko e potu ʻoku fakataha ai ha toko ua pe ha toko tolu ki hoku hingoa, ʻoku ou ʻi he potu ko ia au ʻi honau lotolotonga. ʻĒmeni. Sai, mālō e lelei fānau. Mou fēfē ʻaki ʻa e ʻaho ni? Sai, faingamālie ko eni, ʻoku ou fakaʻamu pē ke tuku mai homou tokanga, fakaʻamu pē ke u vahevahe mo kimoutolu ha konga ʻo e kiʻi malanga ʻi he ʻaho ko eni. Ko e kiʻi foʻi lea ʻoku lau he toa fakamamafa e tau kiʻi talanoa he ʻaho ni, ko e foʻi lea ko e teuteu. Nima hake ʻoku ne ʻilo, pe mahino ki ai e foʻi lea ko e teuteu. ʻIo, Semisi. Pea ka? ʻOku ʻilo pē, ʻoku mahino pē kia kimoutolu e teuteu ka mou māhia mai. ʻIo, Mōsese. ʻIo, tamai Mōsese ko Tuivala. Pea taha mahino ki ai, ʻi ai haʻane ʻuhinga ki he teuteu. ʻIo, Ula. Ke tonu, tonu pē mo ia. Toe ʻi ai ha taha? Sai. ʻIsitoni. Teuteu e malanga, tonu mo ia. Sai. ʻOku ou tui ko e kiʻi foʻi lea ko eni tau ʻosi angamaheni pē ai. Pea ʻi he tangutu ko ē ʻi he ʻōfisi ʻa e setuata, ʻo fanongo mai ʻi hoʻomou lautohi faka-Sāpate ʻanenai. Ko e foʻi lea ia maʻali hake holo, hono ngāueʻaki he pule lautohi. ʻI he tokangaekina kimoutolu, ko e teuaki siʻi lautohi. Pea tatau pē mo hono tokangaekina e kau fai lautohi, ko e teuteu e silapa ʻo e fānau lautohi. Naʻa ku ongoʻi māfana ʻaupito, ko e ʻuhinga he kau tonu ia he malanga ʻa ko eni. Sai, ko e teuteu, ko ia ʻoku faingofua pē tautolu tau mahinoʻi, ʻi he fakapālangi ki he kau leka, is to get ready. Ka ke ka ʻalu ki he ako, kuo pau ke put on mo e teunga ako, ʻefi mo e kakaunau, ka ke ʻalu ki he ako. Ka ko e teuteu ko ē ki he sivi, kuo pau ke ke ako hoʻo lēsoni, ko e teuteu ia. Kae malava ke ke mateuteu. Kapau naʻa mou fanongo ki he talanoa fakamotuʻa, lēsoni naʻe lau ʻe Tangoi, ʻoku ou fakaʻamu pē ke toʻo mai ʻa e kiʻi konga mei ai, ke fai ʻetau talanoa he ʻaho ko eni. Ko e talanoa pē mei he folofola. Naʻe folofola ʻa Sihova kia Mōsese mo ʻĒlone, ʻomi e fekau ke talaki ki haʻa ʻIsileli. Pea naʻe ʻomi ʻe he ʻOtua ʻa e ngāue ke fai. ʻO ne fokotuʻu ʻa e ʻaho, pea mo e taimi ke fakahoko ai. Ko e tala fanongonongo. Ka ko e meʻa leva ʻa haʻa ʻIsileli naʻe fai, ko ʻenau teuteu atu ke aʻu ki he ʻaho ko ia. Pea ko e ʻuhinga e teuteu ko ia, ko ʻenau talangofua, tokonaki ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē naʻe finangalo ki ai e ʻOtua, ke hokosia e ʻaho ko ia, kuo nau mateuteu ki ai. Tokonaki ʻa e lami, ke fai ʻaki ʻa ʻenau kātoanga Pāsova. Pea tokonaki mo e fefie, mo e afi, ke hokosia e ʻaho ko ia, kuo maau mālie ʻenau teuteu. Ka ko e toto ʻo e lami, naʻe fekau ʻe Sihova ke toʻo ia, vali ʻaki e ngaahi kau matapā, ko e fakaʻilonga, he ko e ʻaho ko ē ʻe hoko mai ai ʻa e ʻāngelo fakaʻauha, ko ʻene sio ko ē ki he toto he kau matapā, ʻe fakalaka mei he ʻapi ko ia, ʻo hao ia ʻi he fakaʻauha. ʻA ia fānau, ko e fakakaukau e kiʻi talanoa ko eni, pea mo e fakamamafa ʻoku ou tokanga ki ai, ʻoku mahuʻinga maʻu pē ʻetau teuteu. Kapau ʻoku fokotuʻu mei muʻa ʻe he Potungāue Lautohi Faka-Sāpate ʻa e ʻaho ke fai ai siʻi lautohi, heʻikai malava ia ke ke mateuteu ki he sivi, ka kuo pau ke ke teuteu atu, ka ke toki mateuteu. Heʻikai ke ke mateuteu koe, kapau te ke mohe pē pea ke tuʻu hake ʻo ʻalu ʻo sivi. Kuo pau ke ke ako hoʻo silapa, ke ke mateuteu, ka ke maʻu ha ola lelei ʻi he sivi ʻoku fai. Pehē pē ʻetau moʻui, ʻi he fononga ʻoku tau fai. Kuo pau pē ke tau teuteu atu. He ʻoku ʻi ai e ʻaho ʻe toe hāʻele angaʻuli mai ai hotau ʻEiki. Kole atu mo kuikui ke tau lotu, mo angiui mai ki lotu ʻe fai. ʻEiki Sīsū, mau fakamālō atu. He faingamālie ke ʻomi ke mau teuteu ai. Tuku ke mau ngāue ʻaonga ʻaki e faingamālie ko ia, ʻi he ʻaho te ke toe haʻu ai. ʻĒmeni. Mālō. Kole atu ki he himi ʻe ua. Ko e ua e folofola himi he tau toe hiva ai, 457 e himi. 497 mo kātaki ʻo meʻa ki he 109. ʻOku ʻi ai ha puleʻanga ʻoku teu pē ʻene mamaʻo, ko e puleʻanga kā fakapapau. Ko hono tuʻi ko e langi kuo heka ki he ʻau, pea haofia ʻene ngaahi kau. Ko e puleʻanga eni ʻoku haʻu, ʻoi ko e puleʻanga ʻoku haʻu. Ke ke teuteu laumālie, naʻa kuo vave ʻa e talupite, Maranata, kuo hoko mai ʻa e Hau. Ngaahi motu kuo hiki, ʻa e fonua, ʻo ngangana ʻa e fetuʻu ʻo langi ē. Siʻi kakai he feinga holo ʻi he mole ʻa e tuʻunga, falala ʻi honau laumālie. Ko e fai tōmui pē, kuo ʻosi pē ʻa e taimi tali hua. Nau tuku mate ai pē honau ngaahi laumālie, kae ʻikai lava eni ke liliu. Ko e puleʻanga eni ʻoku haʻu, ʻoi ko e puleʻanga ʻoku haʻu. Ke teuteu laumālie, naʻa kuo vave ʻa e talupite, Maranata, kuo hoko mai ʻa e Hau. Tapu mo e ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo hono potu toputapu. Tapu mo e fānau ʻo houʻeiki. Haʻa matāpule. Tapu mo e tangataʻeiki faifekau, kaeʻumaʻā hono fāmili. Tapu mo e ongo setuata, kaeʻumaʻā haʻa fale ʻa tangata, haʻa fale ʻa fafine. Talavou mo e finemui, aʻusia e kau fānau ʻi he ʻaho ni. Pea fakatapu ki he kau ʻaʻahi, tau kau fakataha ʻi he houa mahuʻinga ko eni. ʻOatu e fakatapu malahi ki siʻi ngaahi faʻē kotoa pē. Kaeʻumaʻā ko e ngāue ʻa fafine ʻo Moʻunga Heamoni. Koeʻuhi pē ko e māhina eni ʻo haʻa fafine. Fakamahuʻingaʻi ai ʻa e fefine kotoa. Ka ko e fakamaʻapaʻapa mavahe meiate au ʻi he ʻaho ni. Ka fakafetaʻi ki he ʻOtua. Tau hao kuo fai mai ʻetau moʻui, tau aʻusia mai ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. Tau kaungā fakamoʻoni, ka ne taʻeʻua ʻa e pulu ʻene tuku, ke kai mo kitautolu he ʻaho ko eni. ʻOku ou salute kiate kimoutolu kotoa pē. Kau muʻaki malanga ʻi he ʻaho ko eni. Ko e māhina eni ʻo e kau fineʻeiki mo e kau muʻaki. ʻO nautolu e fatongia malanga ʻo e māhina ko Sepitema. Ka ʻi heʻeku lave ai ki he tēvolo, ʻoku ou lau monū mo lau tāpuaki ʻi he ʻinasi ai mo e kiʻi fāmili ʻi he māhina mahuʻinga ko eni. Ka veesi malanga ʻoku toʻo ia mei he ʻIpiseli, kole fakamolemole atu pē siasi. ʻOku ʻikai ko e lēsoni eni naʻe lau ʻa e ʻIpiseli ʻo e ʻaho ni, mahalo pē ko ha fehālaaki ʻo e paasi ʻetau lēsoni. ʻOku ou kole atu, mou toki meʻa atu ki ʻapi ʻo lau ʻa e ʻIpiseli totonu ʻo e ʻaho ni. ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Loma, vahe 13. Ko e lēsoni, ko e veesi 8 ki he veesi 14. Ka ko e veesi malanga, vahe 13, kongaloto ʻo e veesi 11, ʻoku ʻi ai e kupuʻi lea ko eni. Ko e taimi eni ke mou ʻā leva mei he mohe, he ʻoku ofi eni hotau fakamoʻui. Ko e taimi eni ke mou ʻā leva mei he mohe, he ʻoku ofi eni hotau fakamoʻui. Fakaʻapaʻapa, kaveinga māhina, ka tuku muʻa ke fokotuʻu pē ha kiʻi kaveinga, fakamaʻunga ki he kiʻi malanga ʻo e ʻaho ko eni. Pehē ni ʻa hono fakalea: Tau teuteu ki he hoko mai ʻa e ʻaho lahi. Tau teuteu ki he hoko mai ʻa e ʻaho lahi. ʻOku ʻiloa ʻa e ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Loma ʻi he lau ʻa e kau fakatotolo Tohi Tapu, ko eni ʻa e kosipeli ʻa Paula. He ʻoku fonu ʻa e ʻIpiseli ni ʻi he ngaahi koloa fakalaumālie ʻoku ne fakamaʻumaʻuluta ʻa e anga e moʻui ʻa e Kalisitiane. Pea naʻe kaveinga pehē pē hono ui ko ia ʻe Kalaisi ʻa Paula ke ne hoko ko e ʻaposetolo maʻa e kosipeli fakamoʻui ʻa Kalaisi ʻi māmani kātoa. Ko e lolotonga eni ʻo ʻi Kolinitō ʻa Paula, fakaʻosiʻosi ʻene fononga fakamisinale hono tolu, kimuʻa pea ne ʻalu ke ʻave e ʻofa ʻa e kau lotu ki he siasi ki Selusalema. Naʻa ne fanongo ʻoku ʻi ai ha fefine ʻoku teu ʻalu ki Loma. Ko ia naʻa ne fakavavevaveʻi ai hono hiki tohi ʻene ʻIpiseli ni, ʻo fakataumuʻa ki he kau Kalisitiane ʻi Loma, neongo naʻe teʻeki te ne aʻu ki ai pe fesiofaki mata pea mo e siasi, ka naʻa ne toki aʻu ki ai ʻi ha taʻu ʻe tolu nai kimui, hili ange ʻenau maʻu ʻa e tohi. Naʻe fakatefito nai e kiʻi siasi ko eni ʻi Loma ʻi ha kau Kalisitiane naʻa nau ʻi Selusalema ʻi he ʻaho ʻo e Penitekosi. Pea fakataha mo ia, kau fakaului mei he ngaahi fonua kehekehe, ne nau ʻalu ʻo kau mai ki Loma ʻi ha ngaahi ʻuhinga kehekehe pē ʻo nau kau atu ai ki he siasi. Ko e mahuʻinga ʻo Loma, he ko eni ʻa e kolo naʻe fakaʻosi mai ki ai ʻa e ngāue fakamisinale ʻa Pita mo Paula. Pea ʻikai ko ia pē, ka ko Loma pē naʻe fakahoko ai ʻa ʻena pekia fakamaʻata, ʻa ia ʻoku tuʻu ai ʻi he funga ʻona faʻitoka ʻa hona ongo pasilika fakamanatu, ʻo ʻiloa ko e ongo pasilika fakamanatu ʻo Sā Pita mo Sā Paula. Ko e taʻetaumuʻa naʻe hanga ʻe Paula ʻo hiki tohi ʻene ʻIpiseli ni ke fakamahino ki he kau Kalisitiane ʻi Loma ʻa e tefitoʻi tui ʻoku ne taukaveʻi. Pea naʻe fakatefito ʻi he ʻuhinga ke fakakau mai ʻa e Senitaile, pea ke fakamahino ʻoku ʻikai ko e lotu pē eni ia ki he Siu, ka ʻia Kalaisi Sīsū kuo na pangapangamālie ai. pea mo e Senitaile te nau ʻinasi he fakamoʻui. ʻA ia ko ē naʻe tui ʻa e Siu, ko kinautolu pē ʻoku ʻatā ki ai. Ka kia Paula, ʻoku ʻikai ha faikehekehe ʻi he Siu mo e Senitaile, he ʻoku fai angahala kotoa pē ʻi he fofonga hifo ʻa e ʻOtua. ʻOku tui ʻa e Siu, ko hono tauhi ko ia ʻo e lao ke māʻoniʻoni, pea ʻoku fakapapauʻi ai kuo nau ʻinasi ʻi he fakatonuhia ʻa e ʻOtua. Ka ko e akonaki ʻa Paula, ko e maʻu, ko e hoko mai ʻa Kalaisi Sīsū, kuo liukavaʻi ai e fakahinohino ko ia. Kia Paula, ko e maʻu ʻo Kalaisi Sīsū, ko e ʻosiki ia ʻo e lao. Ko hoʻo ʻofa ki ho kaungāʻapi, ʻo hangē ko hoʻo ʻofa kiate koe. ʻIlonga ia ʻoku ne ʻofa ki he taha, ʻoku ne ʻosiki ʻa e lao. ʻIo, ke ʻāsili hoʻomou fai pehē, ko hoʻomou ʻilo ki he laka ʻa e kuonga. Pea toki tō ai hotau veesi malanga ʻo e ʻaho ko eni. Ko eni pē ʻa e taimi ke mou ʻā leva mei he mohe, he ʻoku ofi eni hotau fakamoʻui. Kaveinga, tau teuteu ki he hoko mai ʻa e ʻaho lahi. Kuo maheni ʻaki ʻi haʻatau teu haʻatau kātoanga, ʻo tatau pē ʻi he faiʻaho, mali, pe toe kātoanga ange, kuo pau pē ke fokotuʻu ʻa e ʻaho, pea mo e taimi, ke fakahoko ai ʻa e kātoanga. Pea mei he ʻaho naʻe fokotuʻu ai, ki he ʻaho ʻe fakahoko ai, ʻo maʻu faingamālie ʻa e fāmili, ko kinautolu, ʻanautolu ʻa e kātoanga, ke nau teuteu atu ki he ʻaho ko ia. ʻOku ʻi ai hono ngaahi fatongia, mo hono ngaahi meʻa. Pea ka hoko e ʻaho ko ia, ʻoku maau mālie ʻa e teuteu, ko e toki kātoanga fakafiefia moʻoni ia. Ko e māhina ni, ko e māhina ʻo Haʻa Fafine. Pea naʻe ʻosi fokotuʻu pē mei muʻa ʻa e ʻaho, pea mo e uike, ke fakakakato ai ʻa e tali ui ʻo e kuata Sepitema Haʻa Fafine. Pea mei he fokotuʻu ko ia ki Sepitema ʻi he uike, pea mo e ʻaho ke fakahoko ai, maʻu faingamālie ʻa e ngaahi faiʻanga lotu ke nau teuteu atu ʻa ʻenau ngaahi hiva, ʻo ʻenau potu folofola, ke hoko mai ʻa e ʻaho ko ia, kuo nau ʻosi mateuteu ke hiva fiehiva, mo tali ko au fiefia ʻi he tali ui ʻoku hanganaki ki ai. Tukutuku kehe ange ʻa e ngaahi teuteu ʻo tuʻa. ʻOku feinga ʻa Paula ʻi he kau potu tohi ni ke ne hanga ʻo fakamahino ko e fononga ʻoku tau fai ʻi he taimi, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻaho ʻe ngata ai. ʻUluaki, ko e ʻaho ʻe mate. Ua, ko e ʻaho ʻe ngata ai ʻa māmani. Naʻe tokanga ʻa Paula ʻi he lolotonga ko ia ʻo e moʻui ʻi māmani, ke tau ngāue ʻaonga ʻaki ʻa e taimi. Kia Paula, ʻoku mahuʻinga ʻa e taimi ki he moʻui ʻa e Kalisitiane. He ko ʻetau moʻui ʻoku puleʻi ʻe he taimi. Ko e taimi ʻa Koheleti, ko e faingamālie kuo foaki ʻe he ʻOtua maʻa e faʻahinga ʻo e tangata ke nau moʻui ai. Ko e koloa ʻa e ʻOtua, ʻoku tokangaʻi ʻe he ʻOtua. Pea ʻoku pule mo fai tuʻutuʻuni ki ai ʻa e ʻOtua, ka ko e tāpuaki, pea mo e monū maʻa kitaua. Kia Paula, ko e monū ko ia ʻi māmani, ke tau aʻusia ai ʻa e fakamoʻui mo ʻitāniti. Ko e lea ʻitāniti, ʻoku sio ki ha meʻa ʻoku ope atu ʻi he ngataʻanga ʻo māmani. ʻOku lau taʻengata, pea ʻoku ʻomi fakatuʻamelie. Ko ia ʻe mafai ʻoku ne lava ke ʻomi ʻa e ʻuhinga ʻo taimi ki he moʻui. Ka heʻikai makupusi ʻe ha taha ʻa e ʻuhinga ko ia, kae ʻoua ke ne tali ʻa e moʻoni, ko ʻene moʻui, ko e koloa mo ia ʻa e ʻOtua. Naʻe ngāue ʻa e ʻOtua ʻa e poʻuli ke tau mālōlō mo mohe. Naʻa ne ngāue ʻa e ʻaho ke tau ʻā ai mei he mohe, mo fai hotau ngaahi ngafa fatongia kehekehe. Naʻe ʻosi tuku mai pē ʻa e taimi mo e ngaahi fakaʻilonga ki he faʻahinga ʻo e tangata ʻi māmani, ke tau ʻilo ki ai, ʻo fakafou ʻi natula mo e ngaahi poto ʻo e tangata. Ka kia Paula, ʻoku ʻikai noa toe taimi ia ʻe lelei hake ke fai ai e teuteu ki he ʻaho lahi, ka ko eni pē ʻa e taimi ke tau ʻā leva mei he mohe. ʻOku ʻikai toe pehē mai ʻa e ʻaposetolo ia, toki ʻā ʻapongipongi, pe ko e uike kahaʻu, pe ofi ki ai, ʻikai. Ko e ʻaho ni pē, ʻi he taimi ni pē, ke fai leva ʻoua naʻa toe tatali, he ʻoku ofi eni ʻa hotau fakamoʻui. ʻI he talanoa ko ia ʻo e kau taupoʻou ʻe toko 10, fakamatala ʻa e Kosipeli, ko e talanoa angamaheni pē eni mo kitautolu, tau maheni mo ia. Naʻa nau takitaha haʻu mo ʻene maama ke kau fakafetauʻaki ki he ʻeiki taʻane. Ko e toko nima naʻa nau ō mai mo ʻenau maama, ka ʻikai ʻi ai ha lolo e maama. Pea ko e toko nima naʻa nau ō mai mo kinautolu ha lolo ki heʻenau maama. Pea ʻi he fakatotoka ʻa e ʻeiki taʻane, naʻa nau tulemohe kotoa pē ʻo mohe. Ka ʻi he lolotonga e tuʻuapō, naʻe pā mai ha kalanga, ko e ʻeiki taʻane ena ʻoku haʻu, mou ʻalu atu ʻo fakafetaulaki kiate ia. Ko e ofongi ke ʻā hake mei he mohe, he ʻoku ofi eni ʻa e ʻEiki ʻo e kātoanga. Toki ʻā hake kotoa pē ʻa e kau taupoʻou ʻo takitaha teuteu ʻene maama. Ka tau laveʻi kotoa pē ʻa e talanoa ni mo e meʻa naʻe iku ki ai. ʻE toki fakatoʻemi atu ʻa e kau taupoʻou vale, ko e kumi lolo. Ka ko e kau taupoʻou poto, ne ʻosi maau ʻenau teu, ʻo nau laka atu mo ia ʻo hū ki he kātoanga. Pea toki fakavavevave mai ʻa e kau taupoʻou vale, kuo tāpuni ʻa e matapā, ʻo nau tuki moʻui, ʻEiki, ʻEiki, toʻo kiate kimautolu. Ka ka tali ʻe ia ʻo ne pehē, ko au ē ʻoku ou tala atu, ʻoku ʻikai te u ʻiloa kimoutolu. Ko ia, mou leʻo, he ʻoku ʻikai te mou ʻilo ʻa e ʻaho, kae ʻumaʻā hono houa. Naʻe ngāueʻaki ʻe Paula e ngaahi lea fakatātā ʻo e ʻaho mo e poʻuli, ke fakamahino ʻoku kei tokolahi pē ʻa e kau mohe. ʻOku ʻikai ʻuhinga ʻa Paula ia ki he mohe ʻa e mata fakamatelie, ka ko e mohe ʻa e laumālie ʻi he moʻui, ʻi he poʻuli ʻo e angahala, ʻo ʻikai ʻā ʻi he maama ka ko Kalaisi. Pea ko ʻene naʻinaʻi ia, ko eni pē ʻa e taimi ke tau fakatomala ai mei heʻetau angahala ʻo tui. Pea tafoki ki he taimi teʻeki hoko mai ʻa e ʻaho ʻo e ʻEiki. ʻA e ʻaho ko ia ʻoku nofoʻaki tali ki ai ʻa e Kalisitiane. Ko e ʻaho ko ia ko e ʻaho lahi. Ko e taumuʻa ia ʻo e fononga ʻa e moʻui ʻa e Kalisitiane ʻi he taimi ni, ke aʻusia ʻa ʻitāniti. ʻO hangē ko ia ko e hiva naʻa tau fanongo ai. Ko e fononga ʻoku tau fai ʻi he taimi ni, ko e pilikimi ki hēvani. Ka ko e meʻa ke tau ʻilo ki he ʻaho ko ia, mo e taimi te ne toe hāʻele ʻangaua mai ai, tala atu, ʻoku ʻikai ha taha ʻoku ʻilo ki ai. Naʻa mo e ʻāngelo ʻi langi ʻoku ʻikai. Pea naʻa mo e ʻAlo ʻoku ʻikai. Ngata pē ʻi he Tamai tokotaha. Pea ko e fakatokanga ia, mou ʻā ʻo leʻo, he ʻoku ʻikai te mou ʻilo hono ʻaho mo hono taimi. Siasi, ko e angahala lahi taha ʻoku tau moʻua ai, ko e lau tokua ʻoku kei toe lahi ʻa e taimi. Mahalo pē ʻoku fai ʻetau fakasakesake, kae toki tafoki ʻo lotu ʻamui, he ʻoku kei taimi. Mahalo pē ʻoku pehē, ʻoku ke kei talavou mo iviʻia, te ke toki tafoki ka ke ka motuʻa. Tuku ke u fakamanatu atu, ʻe malava ke hoko mai ʻa mate ʻi ha taimi pē. ʻI he ʻaho ni, pe ko ʻapongipongi. He ʻoku ʻikai ko kitaua ʻoku pule ki he moʻui, ka ko e ʻOtua. Ko e ifo pē hoko mai ʻa mate, Kapau kuo tau ʻosi mateuteu. Ko e meʻa tau mālohi taha ia ʻoku tau ʻi ai kitautolu he fili. Ko e taimi. Ka tau ka fai ha ngāue, pea sai pē ʻoku kei taimi. Ka ko e momeniti kotoa pē, kuo ʻalu, heʻikai malava ke tau toe fakafoki mai. Pea ʻikai lava ʻe hotau mafai ke liliu ʻa e meʻa kuo ʻalu, mo e meʻa ko ia ʻoku teʻeki ke hoko mai. Ko hota faingamālie ʻi taimi, ʻoku lau fakamomeniti pē. Ka ko e fakatokanga, telia naʻa tau hangē ko e kau tāupoʻou vale, ʻo tāpuni e matapā ʻo e kātoanga, ko e tomuʻi ʻe ʻikai lava. Fakatokanga ʻa Paula, ke tau mateuteu, he ʻoku ofi ʻa e hoko mai ʻa e ʻaho ʻo e ʻEiki. ʻIa Pita, kuo panaki ʻa e ngataʻanga ʻo e meʻa kotoa pē. Ko e ʻaho ko ia, ʻe hoko mai e Fanautama ʻa Tangata ʻi he ʻao. Pea haʻu mo ia e fakangeingei, pea mo e nāunau lahi. ʻIo, ko e ʻamanaki tuʻu ʻa natula, ʻoku ne nofo ʻaki tali ki he fakaeʻa ʻo e ngaahi foha ʻo e ʻOtua. He naʻa ne ʻosi kotofa pē ʻa e ʻaho ʻoku ne teu fakamaau mā mo māʻoniʻoni ai ʻa māmani. Pea ʻoku ne fakapapau ia ki he kakai kotoa ʻi heʻene fokotuʻu kinautolu mei he mate. Kau tau mai kolosi, ka maha fafine. Kau hanganaki atu eni, ke tali hotau ui ki he ʻOtua ʻi he uike kahaʻu na. Tuʻo taha ʻi he taʻu. ʻA e ʻaho ko ia, ʻoku fai ki ai ʻa e tau teuteu. Ka ko hai ia ʻe kei faʻa tatali, ke fai mo aʻu ki he ʻaho ko ia, ke tali ko au ki hono ui. Ka ko e fehuʻi, kuo tau ʻosi mateuteu nai ke tali hotau ui? ʻOku ofongi kitautolu ʻe Paula ke tau ʻā mei he mohe. Tau teuteu hotau ngaahi toto, he ʻoku ofi eni ʻa e ʻaho. Tau huʻihuʻi ʻa e ngaahi ngāue ʻo e poʻuli, ka tau ʻai ʻa e mahafu ʻo e maama ko Kalaisi. Tau ʻofa ki hotau kaungāʻapi, ʻo hangē ko hotau ʻofa kiate kitautolu. Ka kapau ʻoku ʻi ai haʻatau moʻua ki ha niʻihi, totongi. Ka ke tau moʻua ʻi he ʻofa he taimi kotoa. Ka ʻi ai ha taha ʻoku fai hala mai, mole atu ki ai, ke mo fakalelei ʻiate kimoua. Ke fakamolemole atu, holoki e ngaahi ʻā vahevahe. Ke talamai ʻa Koheleti, kuo ne ʻai ʻa ʻitāniti ki hotau loto, pea neongo ʻoku ʻikai ha lelei ʻi he nofo, ka ke te fiefia mo fai lelei lolotonga ʻete moʻui. ʻOku lau ʻe he niʻihi ʻoku fuʻu nounou ʻa e moʻui, ke tau mamahi ʻi ha meʻa. ʻOku taau ke tau kai, inu mo nekeneka, he ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻa e tā ʻaho ua. Talamai ʻe Saame, te ne ʻai ke fakaʻofoʻofa ʻa e kau kātaki ʻaki ʻa e fakamoʻui. Ka fakatokanga atu, ʻoku ʻikai ha taimi ia ʻe siʻi pe lahi. ʻOku lahi feʻunga pē ʻa e taimi kia kinautolu ʻoku nau mahuʻingaʻia ʻi he koloa ʻo e moʻui mo e faingamālie ʻo e taimi. Ko e laumālie, ko e ʻitāniti ia ʻoku fakaili ʻe he ʻOtua ʻi hotau ngaahi loto. Monūʻia ka ko kinautolu faʻa kātaki, he ʻe tō mo kinautolu ʻa e fonua. ʻIo, monūʻia ka ko kinautolu ʻoku maʻa honau loto, he te nau mamata ki he ʻOtua. Monūʻia ka ko kinautolu fakatupu melino, he ʻe ui kinautolu ko e ngaahi foha ʻo e ʻOtua. Siasi Moʻunga Heamoni, fakafetaʻi kuo hoko mai ʻa Kalaisi, ko hotau hūfangaʻanga ia ki he ʻaho lahi. Kuo hoko eni ʻa hono taʻataʻa ko e fakaʻilonga ki hotau ngaahi kau matapā, telia ʻa e ʻāngelo ʻo e fakaʻauha. Ka ko ʻene fuʻu ʻofa tā tuʻo taha ko ia, kuo lava ai hotau fakalelei mo hotau ngaahi kaungā fononga. Ka ke tau ʻofa tatau ʻaki ia ki he taha kotoa. He ʻilo naʻa hoko mai e ʻaho fakaʻosi, mo e hāʻele ʻangaua mai ʻa e ʻEiki, kuo napangapangamālie e teuteu kuo tau fai he taimi ni. Tala atu, te tau tomeʻe fakataha mo Saione ʻi he ʻao hotau Tuʻi na. ʻE fakamālōʻia ai hono huafa, mo hiva fakalāngilangi kiate ia. ʻIo, te tau maʻu pē ʻa hēvani ʻi māmani, ko hēvani mo e moʻui taʻengata ʻa hotau ʻapi. Ke fakaʻosi ʻaki e malanga ʻo e ʻaho ko eni, puke fakamālie ko eni. Talamonū, hoa faifekau, neongo ʻoku ʻikai ke tau kau fakataha heni. Kaungā, siʻi kau fineʻeiki, mamahiʻi loto, hoa ongo sētuata, ongo sekelitali ʻo e Potungāue ʻa Fafine, mo haʻa fafine kotoa pē ʻo Moʻunga Heamoni, ʻi he teuaki tali ui ʻoku tau hanganaki atu ki ai ʻi he uike kahaʻu na. Tauange mo e sea ʻo e kātoanga, ke ne fai hotau tāpuekina mo hotau fakamonūʻia. Pea ke ne fie ongona ʻa e tali ko au ʻoku tau hanganaki atu ki ai ʻi he uike kahaʻu na. Tauange mo e Laumālie, ke tau kaungā teuteu atu ki he ʻaho lahi na. Ko e taimi eni ke tau ʻā leva mei he mohe, he ʻoku ofi ʻa hotau Fakamoʻui. Moʻunga Heamoni, tau mateuteu ke feʻiloaki mo hotau ʻEiki. Haʻa fafine, tau mateuteu ke tali ko au ki hotau ui, ʻi hono ui hotau hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui. ʻĒmeni. 605 ʻo e himi, ko e meʻa ke tau himi. Tuʻu ʻo tau Kalisitiane, ʻoua te ke nofo noa. Ko e fili ē kuo tali, kuo pau ke fai kotoa. Ko e tā ʻa e ʻuluaki laka ki loto toʻo. ʻI he ivi ʻo e langi, ke tau foʻi puna noa. Kuo pau ke tau moʻua ʻi he tau ʻa e Laumālie. Ko e ʻEiki mo e tuʻa ʻa e faʻahinga kulite. Tuku muʻa ho tangi nofo, nofo ka ke hoko atu. Ka pehē pē fia loto, ko e fie pōpula pē. ʻO ka ʻikai te te taaʻi, kuo pau ke taaʻi au. Monū ʻoku ʻi ai ha mafi ke tokoni he tau. 5 ʻo e veesi. Tā ʻa e fili ʻi he loto, tā ʻa e kovi ʻosi mai. Tā ʻa e mele ʻo e nofo, pau anga he kakai. fuoloa, ʻo e taukei mo tupula. ʻOua pē ke tō kotoa, kuo tā ʻa e ʻuluaki. Kaka ki loto toʻa, ʻi he ivi ʻo e langi, ko e tapuʻi tunoa. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau